pesa zenu, endeni mkapewe pesa zenu. Mbona andũ metha, mbona mashabiki maingĩ no mwĩthaa mũyona vaa mayasya, na post o kĩndũ mayasya, lipa pesa ya watu wewe. 100K sio pesa kidogo. Nĩw'a hata ĩla andũ angĩ ũmeĩte, ninye nĩna mbesa. Na nĩmesĩkĩ kabisa, tinye nĩna mbesa. Ndiye Nielo, aje kavingue live syake. Aende kafungue live zake na mtoe ujinga hapa. Nielo, Nielo. We, yeye ana TikTok ama ana Facebook? Ondokeni hapa muende. Devil worshippers. Ndio kwĩa ĩ. Kĩndũ kya mbee, ona mũyese kana ngaina. Kolokolo. Nĩka na ngewa sya wathi. Tũkilasya twambĩĩa ngewa sya kwa andũ a mbesa. Ũyambĩĩa ũtũtainga, wĩthĩe twa concentrate naku. Kwa oyu ambeka naitũ twambĩĩvwa. Enda kũtangasia atĩ, kũla mbesa syanenganĩawa ndyaĩ kw'o. Na ndweka syanenganiwe syake. Ii nĩ mbesa inengetwe mũndũ mũka nĩ mũndũ ũme. Ndwĩsĩ meekanie ata ikana newe. Acha, tũke. So ndio, so ndikilila chochote. Kiliende. Ana andũ me ndũũ mesene, na mainona noyu. Kwanza maonanĩte ndamesĩ. Nĩnasiatĩĩie. Nĩnasiatĩĩie. Ndanewa na ivo. Mwenda, yu mwenda tũke. Mwenda tũke ngamwasye nĩ ndũũ, kayũka. We, enda imũlatie mbesa kwake na nyĩmũika kĩkonĩ. Nye nakolile eko. Nakolile eko pyũ. Ĩla ĩnamanyie ve itolongi. Na andũ ĩmamanyie ũtolonga. Andũ maendaa manyungĩte mĩtũnũ. Na mendaa kĩla mũndũ aje anyungĩte mũtũnũ. Nũndũ nye mũtũnũ wakwa ndũũnyunga. Nye please kambiũnĩ. Ndienda ũvakw'a mai. Enda ũkamanthe mbesa. Na nye kambiũnĩ. Ndwĩna namba ya ũla wĩna mbesa. Mũkũnĩe mwa my dear. Nĩmũkũnĩe wake. Na nĩmũkũnĩe kwake mũkosa ivĩla. No mũi kwake mũkosa ivĩla. Thĩna ũla wĩ vati atĩ, tũkilasya twambĩĩa kwa andũ a mbesa. Maseke tũkambĩĩa kumangana, ũkatũmũvoya, eka, mumyei kĩkonĩ kĩu vyũ. Tata kumangana. Mumyei kĩkonĩ kĩu vyũ. Na mũithi mwĩe kĩteme, ũndũ mbosaa ti w'o. Endai mwĩe Katilesa, ũndũ mbosaa ti w'o. Na nye mũimbunya mũnukanĩ wenyu vyũ. Ona ngetwa ũmũnthĩ ti lasima mũkanthika. Kimba kĩmanyaa vala kĩ. Kimba kĩmanyaa vala kĩ. Maiti kĩmanyaa vala yĩ for your information. Raila ndaneyĩeleawa kũla ũĩ. Ona keka nũnaekaniwe nake India. Ekalo India, na aketha nĩwĩtiwe, na Ngai nĩwosie kĩla kyake. So kind, with all due respect, mimi niachanwe na mimi, endeni mkachukue pesa zenu za madeni. Hamtawahi sikia nikiongelelea chochote, hamtawahi nisikia kwa maneno. Mimi nilijikata kitambo kwa maneno ya social media, kwa heshima zote, na nimewaprovia leo. I am not sick. I will never be sick. We can never be sick with my family. So endeni na hizo maroho, hizo maroho za kuwekelea watu. Na mũthambie moko ũndũ nathambie tissue, navangũla kĩtimba. Ndienda. Nyie ndienda. So we athimwa nĩ Ngai, wĩna namba ya mwĩĩtu asa ũsu, kana mwenzako nĩwĩsĩ kwa mama ũsu nyũmba. No ũndũ ũnaendaa akamũdrop kwake, aithya ũndrop akwĩe nyũmba nĩyo ĩno, endai mũkuivĩla mũikua TV. Mũndũ mũka ũsu e syĩndũ worth 100,000 isu. She's not my wife. She's not my friend. She's not, ndiamba, no, not even my friend. Ndiamba kwa say, she's not my wife. She's just but a friend to me. So ndimũtetea ngasya ndakaive mbesa. Mũndũ nũkovaa na akaiwa. As we talk va, nye nĩmũmbĩe nĩ mũndũ 1.2 million. Waumĩtye va masakete isu? Nĩ mbesa. Nĩnthũkũmaa. Nĩnthũkũmaa. One point. 1.2222000. And I can share even the screenshot here. Ngwonio nĩ mwandũ wĩto nake nĩmwĩte kwanza no nĩmwoe. Na no lĩsya Myelo akaneena one point. Ndilĩsya Myelo athi akavingũe TikTok wake. Athi akavingũe TikTok yake. Ndimũlĩsya. O kavaa nũndũ nasya nĩwokie ũndetea story. Nĩwandeteie story nake ndoile ale. Kwate nzĩa athi ndiye ndovo wa manai maini. Iende konyi.